Thon Kon ya da. Thon Kon, da ga mi la. Na shunu? Thon Kon. Thon Kon. Da tawil ze Thon Kon. Hai. Bata man be kwata. Okay. Okay. Hakada, hakada. Ya, giving out.